Björn Ívar Guðmundsson fyrir lengdina og ekki komast að refstig. Þannig að þetta byrjar vel, þetta verður mikið stig af fjör í þessari braut. Haukur Birgisson er næstur á steytingi. Haukur endaði efstur í síðan og hann ætlar ekki að sleppa takinu.
líka bara, þeir eru á tjamminu. Stórfurðulegir. Fyrsta braut í Silfurbrún er að verða klár. Og þeir eru tveir sterkarnir frá Offroad Iceland. Klár fyrir Svanur og Skap. Kom það ekki langt? Jú. Það staðar. Það er búið að flagga græn í brautinni. Sjáum hvað Insane gerir. Þeir fara mjög svipaða leiðir, þeir hafa til hægri. Og fara yfir eitthvað er að mótorinn á sliðunum. Eða eitthvað, ekki það ég hafi vitað, þetta getur alltaf bara verið loftþrýstingur í dekkjum þess vegna. En í gang fyrir aftur. Það eru 10 refstig til að stoppa. Þá er það Ingólfur Guðvarsson á guttanum. Hann hefur verið kallaður guttinn Rítor. Hann er líka búinn að smíða hennar bíl upp oftar en aðra bíla á Íslandi. Lefa til bíl og Rítor er alltaf Svo ætti að taka 1 stekk í síðan, 2 eða 3 og 350 stig fara með lengdina og allt verið 20 refstig. Það er Guðmundur Ingi, Jóninu.
líka frábært til þess að vatna þeim tegum sem að ég Það var Þór Þorvar að Lækjarmann einstaklega vel hægt á það þessi líka öllum Helgi Garðarsson að keyra Lækjarmann. Helgi Garðarsson, Þór Þorvar, hann liðsstjóri, Helgi Garðarsson og ekki nóg með þessi á Sandfirði og Reykjavík frábæru liði. Þessi var að líka gaman að sjá getur áhörðu góðir. Með hitt eftir keppni eru margir góðir hefur því mjög ítrekkað að í einu mín að Guðni bara hálfur maður. Hann bara með einn austan og þess vegna hefur hann verið að keyra þetta sem hann létt af því að bíllinn þetta mikið léttari. Hann alveg helmingi léttari en aðrir keppendur. En strákarnir eru mjög öflugir í Hagsmunafélagi Suðurnesja að fjarlægja bíla. Alltaf gaman að vera á keppninni hérna hjá þeim strákunum og stelpunum. Það er farin svo sannarlega fjölskyldusport og það er að gera ef þið vitið ekkert keppa að skella ykkur í sportið. Og það er búin að vera kona að keyra höfskinn, kratta. Við hefum bara verið að gera það gríðarlega vel, þannig að þetta er fyrir alla, konur og kalla, heim. Nú þurfum við endilega að fara að koma kaupum við guttunum, við fara að halda áfram í keppnina. Það er kannski að gera minn ykkur á það að þið getið fengið kleinuhringi, fengið gott í gogginn. Og þar rétt fyrir ofan er svo salernisaðstæðan, það sem er hægt að aðeins að snyrta sig og hafa gaman. Það var gott sem er að hrópa strákunum fyrir að vera fljótir að fjarlægja bílana. Þar talaði ég aðeins af mér. Það virðist ekkert vera að frétta. Ansi jafnvel bílinn. En Thunderboltinn er hæstur að fá að komast í brautina. Eins og ég var áðan að þá er önnur braut í sérflokkum gríðarlega skemmtileg. Þeir fóru með skuldflögum hér í botninn á námunni og mókur
nokkuð holur svona hingað og þangað. Þannig að það mun reyna vel á fjaðurbúnað. Sé ég að grafan er komin á stað, þá er þjóðlega að fara að fá grænt í brekkuna. Þetta líka eru blöðrandi létt. Það er allir sallar ólið. Það er frábært niður. Það verður ekki hljótt að þetta er alltaf svona niður hérna. Við munum berjast hér til síðasta manns, þá kannski sérstaklega í Jafnvel farin af stað. Þetta fyrir. Og 50 stig og ekki einasta rekkarskull. Þetta er grunnir að Kristinn Einarsson á stað, en það snegið að segja út. Og þetta bílar hafa bara eitthvað í 6 gegn bílina. Það sendir hann á höfning. Á einhverjum eins og staðan er núna til Íslandsmeistara og hann var að ræða sig í 350 stig í þessari braut og svo fyrst í næstu stig tók bara þessi fullfalluðu 350 jákvæðu stig. Geir Heiðar Styrnsson á sleggjunni, gamla kjúklingnum, þetta heitir alltaf
Daniel Gunnar og þar rætt Við höfum áfram. Við erum aðra braut hjá götubílunum og Haukur Birgisson á Tonka. Hann er búinn að skipta nafn á milli brauta. Í fyrstu braut hét hann Heikingur en núna heitir hann Tonka. En það er ekki staðan. Bíllinn heitir Tonka. Þetta. Og við sýnum þessi græni bakki í brekkunni. Dómarar segjast vera klárir. Við sýnum eftir grænabakkinu. Strákarnir í brautinu eru komið til Berinn og eru að koma fyrir öllum stikum. Og núna byrjaði strákarnir að bussa upp með stað við fyrstu braut. Og þeir taka hliðin þarna vinstra megin við síðasta endahlið. Þið skilur hvað ég er að fara, þarna þið sjáu þarna meira í hvítu vestur. Það er vinstra megin við, þá er endahlið í annar braut og stöðbílum. Sjáum hvað Tonka gerir. Við erum alltaf ábúin að fá grænt flagg í brautina. Og ræsininn hvort að þessar brautir verði meira krefjandi. Við erum eftir þriðju braut í götubílunum. Það er önnur braut með Geirmundsbúnum. Það er mikið stopp og... Ok. Ekki líka þetta. Samt þó. Gaman að sjá hvernig þið faraði eftir á þessi. 350 stig fyrir reyndina, það er alveg klart. Það er spurning hvað það fætti með stopp og back. Og mér skilst, svona ef að einum í flettum ekki, þá fékk hann 40 refsstig. 350 stig fyrir leikina og 40 refsstig. Það var höggin, kroppin á högg, allt úr þetta sem að læra á bílinn sinn, kroppin í fyrstu braut. Ég get alveg sagt þessum braut hvernig að geta, það er bara fullt gröð, það er bara öll jólatrú.
350 stig fyrir leitina, það er hann Orri. Það var Steini á strömmnum. Aftur þetta á einstu. Og já, sjúkvæmt. Og svo Steini kemur hérna og hann veit að það var að kjálpa á Akureyri. Það er fyrsta á síðasta umferð Íslandsmeistaramótsins Stórparinn á Akureyri 2018. Og við væntum þess að sjá ykkur þar. Þetta gæti verið eitthvað 10-20 stig, en 350 stig færðan á skólanum leikina. Og hann starti sig í 30 stig, 350 stig leikina, 30 stig. Ívar Gauksson, Rúnar tók sig fyrir á Rámskór og hann er eftir á stað. Ívar Gauksson ætlar að vinna í dag, það er það þannig. En honum verður keppni sem þeir.
Ágætið auka þetta strákarnir.
hafi kynstaði á Hauki. Ekki það þetta koma fyrir eitthvað á Ólaf. Það oft sem að tasinn svíkur á öfustundum. Það verður að vera svona líka. Gaman að því að það ekki svo. Hvaða kjaftur þarna í brautinni, vestislaus og allslaus og í kvartbuxum að þvæla þarna? Hvað er þetta að þvæla þarna? Frá andskottum. Svo náttúrulega er gaman frá því að segja meðan við erum að bíða því að Hauki verið dregið í brautum að þá sjoppar galopinn gríðarlega fínt að fá sér eitthvað gott í kokkinn í sjoppinni og það fá sér þarna fyrirhundu og allsins gúmmuvari og það er kannski ágætt að minna það líka að við viljum halda okkur innan metra svæðar ég sé það við að það er gríðarlega leið ótrúlega góð að taka við leiðvinningum gullfallega áhorfendur ég held að vilja að ég hef aldrei séð því að fallega áhorfendur ég er klára fyrir ykkur bara því að já, það er kannski brjálu viðbröð en myndalega verðið svo sem við eftir það þegar kefni líkur taka stókuð okkar ef við vorum með namni bref og taka við með okkur að hauti í hlutagöðuna við eitthvað sem við að rífa flippan af gaukum til að taka í gaukana með ykkur við fáið 15 gramm fyrir dósina það er ágætt og það er miklu potti það safnast saman Haukur mjálta sér hægt og rólega úr brautinni skemmtir sér í teikning og sér að gera við
60 seconden kvar av linan. 60 seconden linan hans i fart. Bilen är bra. Van Dijk i balansen. Esperanza y bien fea. Vamos a empezar a película. Pero vamos a hacer que
bara Þau þurfa að fara þetta yfir og renda fyrir þetta fyrir ofan þá. Brautirnar fara svona að stigmagnast eftir því sem maður líður á. Sannlega gaman að sjá hvað eru margir komnir hér í áhorfendastúkurnar. Þorfara svo sannlega að sækja í sig veðrið. Enda líka eitthvað svo heilbrigðasta og skemmtilegasta atriði sem hægt er að hugsa sér. Ég vil endilega benda þeim á sem að hér eru í stúkunni og eiga kannski fyrirtæki eða þurfa að koma vöru eða þjónustu á framfæri að strákarnir eru alltaf tilbúnir að taka á móti góðum styrktaraðilum. Þetta er rándýrt bobb en svo virðist þú reyndar vera að þessi keppendur þeir skíti peningum. Það er alltaf hægt að kaupa eitthvað nýtt og streng, öfla og dempara og brak. Svo er þeir að heiðileggja þessa bíla ægjafan í ægja kirkja og auðvitað aftur en þeir eru vel nefnir margir hér og eiga sína styrku stuðningsaðila og Þorbergur er að fá aftur mjög mikið vægi í fjölmiðlum sem er gríðarlega gott og við viljum okkur að sjá snittindir úr þessari keppni í íþróttafréttum bæði á RÚV og Stöð 2.
í vextina og enga refsingu. Hann var kominn út úr brautinni þarna rétt fyrir neðan 150 stiga beygju. Það var þetta að gera. Okkur áhorfendum langar mikið að við standi bílana flata eins og hoppið og víið. Það var gaman. Sjáum hvað við gerum, hvort hann tækir þessum tilmælum. Nei, hann ætlar að læra þetta eitthvað fljóður nótt. Og dómararnir fram á það að hann hafði ekki tekið þetta refstig. Þannig að þetta er spáð. Beinir Strömberg kominn á sinn stað. Nú er 13 á þeim. Nú þarf að taka þetta stöð til 350 stig. Og ekki neitt stöðstig. Dómararnir stig og stæði sig. Dómararnir eru komin að rétt 150 í vextina og engin refsing. Það er að Ívar Gíslason. Þetta er einn það endilega hafið nafnum strákarnir ef ykkur langar að koma logoðun ykkar á bíluna hjá þeim. Við höfum stað. Það verður þetta settur á málinni. Og Eðvald Orri eru jafnir í næsta sæti með 150 stig. Hvort ég fyrir að fara með rétt með að Steingrímur sé svo með 130 stig. Það er ekkert samband hérna. Það er ekki hægt. Hún er svo hólur
gerist ekki neitt, sko. Ég sýni þetta samt í heild sinni bara strax og ég kom til Keflavíkur, sko. Pluggaði þessu inn á kerfið og þá getur maður þurfa að skoða þetta líka eftir á. Þetta alveg steindu þessi hola. Já, það var lítið geðið sjálf frá þessu. Við fengum þessum líka til þess að staldra við hér og verða vitni af verðlaunaafhendingunni keppni Víkur. Það oft ansi fjörugt. Og næsta keppni, 5. og síðasta umferðin, fer svo fram á Akureyri. Það sem Eiríkur er!
það sem hann er að laga flýsustykjum er hún í lagi? Nei, það flýsustykjum er að fara til hægri. Það er hérna niðri. Ekki enda niðri. Ekki enda hann er. Stíka líkur. Þetta það. Rófa. Nei, til vinstri. Höfði! Lengur til vinstri! Segðu okkur þarf nú að vera.
Þetta
græja þarna, bara göðunarhóla þar. Hvað til eru fyrir þér? Það er ekki vatnsvarinn, ekkert vatnsvar að fara bak upp. Það er gifsjórn, það er ekkert vatnsvarinn. Mögulega, ég voru sett punktur í kokkarnar. Þannig að sennilega er bara það málið. Alltaf ég búin að hætta til að taka baðherbyggir, henda og allt í náttúrulega. En ég leiði af byggingaraðanum. Ég hef ekki heitt í honum með það. Það er ekki hægt að segja það sannlega sko. Ég laði það ekki. Lokkar í byggi verða það gáða.
er bara að hann bara átti það kom miklu saman. Lendi kom niður, gaf hann hans, heyrði, kom bara gaf hann hans. Það er bara fattur. Það er yfir þessu næstir eitthvað. Guðni var að nafta þarna í undanferðinni. Getur hann ekki keyrt sjálfur niður brekkuna? Getur hann ekki komið sjálfur niður? Hvað segirðu? Kemst hann ekki sjálfur niður? Nei, hann brotið framvökkur. Kemur Eirík að og keyrir á því. Það kom að borga. Nú erum við búin að starta með mjög reynslu í dag. Hvor verður að undan stjórnarfræðan og stjórnarfræðan. Og þetta verður ótrúlega spennandi keppni. Þau æða áfram, sjálfum í stjórnarfræðina. Þau æða áfram með og fyrir hvað stjórnarfræðan er sett fyrir. Og hann er að stofna á
hann átti að vera undan Gamla. Það verðist vera hóttu fyrir og við erum hægt að sjá tapn ennþá. Þetta
það óvenjulegt ástand á þessu svæði, þannig að ég myndi að hafa menn alveg öllum. Þetta er bara við eðlilegast ástand að þessi við vinna alveg magnast myndi vera meiri vindur en það er stæði. Erum að nýja eftirhengarlu, allavega enda raunt vatn um brettinu. En þarna ekki, græna bakki, það er bara ekki verið að fatta hvað er í gangi. Það er gott að mynda hana. Það er lagt græni, Guðmund er alveg örugglega tilbúinn og setta hér á ljónu.
fyrstu braut í sköldubílum. Staðan eftir 4 umferðir í sköldubílaflokki. Það slitnar bara ekki sneiðið á milli Ívars og Orra. Þeir eru með 14 stig, eftir 4 stig báðir og fyrsta á öðru sæti. Það eru Haukur og Kjartan með 1340 stig. Í skipulaflokki það er 5 stig á Jörgur með 1346. Ólafur Bragi með 1390 stig. Og Snorri með 1400 stig, næstur. Helgi fekk 340 stig fyrir leikina og 60 refsistig. Ef ég er með þetta sem er rétt, en við sem áður að reyna það sem ég er að lesa í ykkur núna eru óstaðfestar tölur. Það verður farið yfir alla þætti keppninnar leður búin, fyrst úrslit og svo verða úrslitin kynnt þar í kjölfarið, þannig að þetta er svona óstaðfestar heimildir. Þetta er svona fyrstu því sem er að koma inn. Við ætlum þá að fara að vita okkur í gödubílaflokkinn og það er tímabraut. Það er fylgt í þrautina og nú þurfa dómarar að koma sér fyrir, finna skeiðklöppurnar sem að þýðir það að fólk þarf að opna símana sína. Og eins og vorum að tala um áðan, þá er tímabrautin gríðarlega flókin. Það er upplagt að vippa sér í sjoppuna og fá sér eitthvað gott í kokkinn og létta á sér eða einhvern veginn íspreng eða bara láta vaða það sem situr, það er líka bara hlýjar ykkur. Dómarar og tímaverðir, það eru skeiðklukkur hér við stjórnstöð ef að þið viljið. Þá kemur keppnisstjóri, glaðbeittur, tekur ekki af sér reipanninn og er í einhvern veginn þrengsta ból sem ég nokkuð tíma séð, rólegur bóli. Við ætlum að keyra tímabraut eftir örfáar. Leið og þeir fara að keyra þá gleymum þessu, enda líka þið sem eru búin að virða fyrir ykkur brautirnar, það eru endarnir hér á ansi skemmtilegum stöðum og keppendur eru mjög spenntir fyrir stopp.
engin refsing og þið sjáu það að þessi braut er ótrúlega hlykkjótt og gríðarlega skemmtileg, hefur alla möguleika á því að verða hrikalega hröð. Við viljum byrja tímaverði að gefa dómurum tímana sína. Þá er það Ívar Guðmundsson. Ívar var refsistiga laus. Ívar. Það var að tóka. Haukur. Haukur var efstur á veiðstöðum. Haukur að fara á 1 mínútu, 1:02,90 og nefndi sér í 10 refsastig. Þá kemur Jakob á höll. Var tíminn hjá Kroppa. 1:04, komma eitthvað og engin refsing. Þá er það bara Orri sem eftir.
á pjaknum og hann ætlar sér stóra hluti í dag. Ívar var á 58,80 minnum mig. Sjáum hvort að Varstu á Hellatórfarinu eða? Nei. Þú veist þetta? Svona peysu og rústaði. 1-0-1 og 0-7 1-0-1 þannig að örlítið að landa en hann var refsistigalaus og Ívar Guðmundsson fór á 57,87 Haukur á Tonka fór á 1 mínútu, 02,90 Jakob fór á 1 mínútu, 1:04,37 Eðvald Dorri fór á 1:01,07 og Steingrímur Bjarnason fór á 0,58 Þannig að staðan þannig að Ívar Guðmundsson tekur 350 stig úr fyrir brautina Steingrímur Bjarnason 345 stig Næstur kemur þá Eðvald Orri með 318 stig og svo það Haukur Birgisson á Tonka með 290 stig og Jakob Pálsson er svo með 285 stig fyrir tímaþrautina og þá er ekkert eftir neinu að bíða samt aðeins og tökum seðilbúna Þó að rigni örlítið, ég skemmti mér, segir í daglega textanum. Og alltaf má nú sjá jákvæðu hlutina í þessu. Ef að það væri ekki skýjað, ef að sólin myndi skína líka, þá myndum við sjá regnboga. Mikið væri gaman að sjá regnboga. Við erum bara löðrandi létt og hress og kátt yfir þessu saman. Það er afskaplega gott að geta komið sér fyrir hér inn í stjórnstöðinni þegar svona mestu dendurnar koma. En hann er svo sannarlega ekki hræddur við að bleyta sig lítið. Himminn. Og það er næsta víst að seðilbúnuflokkurinn hann mun taka þessa þraut með miklu trombi. Og litlu hólandir eins og ég var að segja áðan, þeir geta oft verið talsverðar hindranir og er óhægt að hvetja ökumenn til þess að fara varlega. Haukur ætti að vera fyrstur í 5. þraut. En það er spurning hvort hann sé búinn að koma talsinnum í lag. Tímaverðir eru tilbúnir, dómarar eru klárir. Hér er allt tilbúið fyrir fyrsta keppanda og það er þá væntanlega Snorri ef að Haukur er ekki búinn að koma í gang.
Það kemur Snorri. Ég var að fá þær upplýsingar í eyrað að Haukur á Tasmanian Devil er að skipta konvertor. Alltaf þarf að vera böðlað konvertor. Og Snorri fór á 51,54 og meldi sér í eina refsingu. Er tíminn á Geirvert og hann fær enga refsingu. Þannig að hann er ekki að fína hluti. getum verið viss það að sólin hún er þarna baka skýin. Það kannski hjálpar ekkert mjög mikið að vita af því. Smá kannski. Nei, það var flott fyrir fyrra. Það var ekki droppið fyrra.
Ingo Guðvarsson á guttanum ætti þá að vera mestur. Strákarnir hlaupa þarna, sjáu þið hvað eru léttir á fæti þessi strákar. Alveg er það með ólíkindum. Og hann fór tímanum 52,83 og krækir sér í 10 stig í refsingu. Menn eru farnir að þeita hér lúðra sína. Og Ingo var alveg örugglega að gera sér kláran á guttanum. Eina rúlla tipsjó var ágætt að fá. Fá eina rúlla tipsjó til að virka. Þá er búið að segja góð á nei, það er enda flaggað rauð í gröndri. Þarna kemur græna flaggið. Þá má Ingólfur Guðvarsson, Ingo guttanum, skella sér í brautina og reyna að slá tímana. Kemur hann kallinn. Endaliðið. og 53,56 var tíminn. Og við erum að græja stigurnar áður en við fáum næsta keppanda í 5. braut. Stafafellinu. Og fyrir ykkar sem eru búin að læra ykkur í bílana og eða ættið að fara í bílana, þá er að gera stopp í sjoppinu á leiðinni. Það er eitthvað búið að fjölga bílum hér á brúninni, sem er bara eitt besta mál. Þá getum við líka flautað á bílanum ykkur eftir að vera að klappa. Þarna koma brautarstarfsmenn. Þá er komið grönt í brautina. Ég finn á neðbrodtinum á mér að það er að minnka rigningin. Þetta var bara smá skúr, eins og við segjum. Og við fáum næsta keppanda í brautina. Guðmundur Ingi á Ljóninu. Nú fáum við fljóðasýningu. Hólið.
var skráð til leiks í dag en það náðist ekki að klára bílinn. Keppnina. Guðmundur Ingi tekur þetta á 53,43 og ekki einasta refsing sem gríðarlega góður árangur. Það grænt flagg í brautinni. Þannig að við getum fengið næsta keppanda STR AX. Þetta er ekki rétt. Algjör bomba, ég og hérna. Það verður að reyna svona flagg líka. Alveg eins og bestverður á gósið. komið 47 í tíminn. Og hann hefur allavega náð sér í 2, jafnvel 3 stikur í mínus. Sem er náttúrulega grautfúlt, en það er 30 stig í refsingu. En það er svona, það er ekki allt fengið. Það er hann sem allt fengið, en ekki allt. Og eins og ég nú búinn að vera að tala í dag, þá er þessi keppni að skipta gríðarlega miklu máli. Pressan er farin að segja til sín svona í næst síðustu umferðinni. Og svo þegar við sjáumst á Akureyri, þá megum vera viss það að það verður allt látið flakka á Akureyri 20. ágúst. Síðasta keppnin. Reyndar eru einhverjir keppendur að fara erlendis að keppa. Kannski svona spara sig öllítið fyrir það, en einhver síður höfum við þá stórkostlega sýningu á Akureyri 20. ágúst. Refurinn var látinn finna flýrinni. Menn nætti að finna grínast. Þá þurfum við bara að sækja dekkið hans. 57,28. Er það að heyra tíman? 57,28. Þetta er náttúrulega sturlaður tími. En hann nætti sér ykkar í 1 eða 2 refsig. Alveg! Hvílíkur maður. Ólafur Bragi er eftir
ekki að tapa miklu á þessu. Þetta var rétt ákvörðun að láta Remba finna fyrir því. Að öllum líkindum er Ólafur Bragi á mjög svipuðu stað sem var. Ólafur Bragi næði sér í 30 sig í refsingu. Það voru 3 sigur. En okkur er alveg sama. Það fyrir bara að vinna í því að koma drengnum úr brautinni. Gaman að heyra í áhorfendum. Gefa honum klapp á bakið. Ég veit að það fyrir aðeins að heita fyrir brautina og ganga þá skrifunum eftir grákana. Það kennar að fyrir framöndan í 10. brautunum. 34 höfn. Ég veit að það fyrir að vera mjög eftir því að keyra 10 brautuna. Hann getur verið eitthvað sem er spennandi allar í dag, ég veit bara Við þurfum að híkra aðeins að meðan það verið að draga meistara Ólaf Braga úr brautinni. Og eftir þetta rönna þá hefur við ekki mikla ráðið að því. Og við erum svo sannarlega til í að gefa honum tíman, allan þann tíman sem það þarf. Og við eigum eftir að fá 2 bíla í brautina. Við ætlum að fá Helga á Spiderman og Gunnar Grímsson á kubbnum. Matti Jamil á Thunderbolt hefði átt að vera síðasti maður í tímaþraut en hann er búinn að ákveða það að hætta. Þetta er allt að koma. Ólafur Bragi er langt komin í guffu. Og nú fer að líða þessu. Það er komið grænt flagg í brautina.
Óli Stekur á ferðinni í keppnum tímaþrautina. 58,40 er tíminn. 58,40, þannig að þetta er allt saman á mjög góðan tíma. En heldur sér í 10 stig refsingu. Ólafur Bragi ætlar að virka sér upp í pitt örlítið. Við skiljum hann vel, hann ætlar að skrúa dekkið undir og mæta svo í sjöttu braut. Eins og fínt maður. Og það er nú gaman frá því að segja að Ólafur Bragi, hann var á stórkostlegum tíma á 3 hjólum, hann var á betur tíma en margur annar sem að hefur 4 hjól. Svo eigum við eftir að sjá síðustu 2 þrautirnar sem eru skuggalega skemmtilegar. Bæði við áhorfendur og keppendur, þetta bara ekki fyrir. Við höfum eftir að fá einn bíl í tímaþrautina, Guðni Grímsson á kubbnum. En Guðni og félagar og Maggi eru upp í pitt að skipta öxul í kubbnum. Þannig að spurning hvort að tíminn sé farin að telja, það er allavega komið grænt flagg í brautina. Þannig að þetta eru 60 sekúndur. Sjáum þetta! Sjáum þetta! Býðum við spennt eftir tímanum og Guðna. 52,08. 52,08. Stórkostlegur tími hjá kubbnum. Og hann snerti eins og allir sáu þarna 1. Afsakið, hann tekur 20 refsistig en enga síður stórkostlegur tími, algjörlega stórkostlegur. Það er að birta til, það er að draga úr rigningunni. Þannig að dómarar og brautarstarfsmenn eru að fara að undirbúa 7. og næst síðustu þrautina hér í dag. Koma strákarnir klárir í slaginn. Allavega Ívar Guðmundsson á Hörskap, Smári Kál og Haukur Viðar Einarsson á Tasinum er að skipta komvertir.
styttu. Hvernig vil ég hafa þetta betra? Sjötta á næst braut. Fjórðumferð er klár. Við erum að keyra á byrjun af sjálfsögðu á götubílaflokknum. Eins og oft áður. Og staðan í sérlugaflokknum eftirfarandi. Snorri Þór eftir með 1939 stig. Þetta með 50. Öðru sæti Guðmundur Ingi Arnarsson á Ljóninu með 1670 stig. Ólafur Bragi á Röfnu með 1642 stig. Þetta eru þríðafstu Þjóðfúrum. Þetta er ansi reynskjálfandi. Ég sé ekki
strákarnir þarna toppnum, Ívar og Orri. Og síðastur í sjöttu braut í fulltingaflokki, Steindi Bjarnason á truflum og að státtura. Þá það sjötta braut í Selbúnum. Við þurfum vantilega að skipta stikum, annars ætti brautin að vera svo þokkalega klár. Enda fyrir í sjöttu braut. Og ef ég fer aðeins yfir göttugaflokkin eftir 6 brautir, Ívar Guðmundsson efstur á Kolka, 2001 stig. Orri svo í öðru sæti með 2068. Þið sjáu það munar þarna örfá stigum á milli fyrsta og annars. Í þriðja sæti, Steingrímur Bjarnason í þriðja sæti með 2025 stig. Þannig að þið sjáu að það munar ekki mörgum stigum. Þannig að eins og ég sagði í upphafi í dag, þá það skautubílaflokkurinn sem mun verða mest spennandi í dag. Þetta eru örfá stig sem að skilja menn að. Liðin í brautunum á milli skautubíla og Selbúna breytti þannig að skautubílaflokkurinn að keyra á gulu hryggjarmeginu. Þannig að hún verður krefjandi í báðum flokkum. Ef að Maggi heyrir til mín, þá eru dómararnir með tilkynning til þín. Maggi, Kuppur, dómararnir eru með loftsíuna af bílveginum, ef þú ert að leita að henni. Þannig að þú getur spjallað við dómarana og það er líka kjörið tækifæri til þess að bera fé á dómarana. En það reyndar virkar ekki í miður. Eins og það væri nú gaman eða væri hægt að múta dómurum. Þá verður fyrst komið eitthvað flótt í það. Það má nánast segja að það sé uppstikt.
Þarna
engin refsing. Sem er mjög fín. Hlaupaði strákarnir allu. Að gera þetta. Strákar, þeir eru alveg búinir. Þeir þurfa alltaf ekki að taka nefti í ræktinni næstu daga. Þeir taka bara aðbjörnsöði. Þessi hjólagrafa, hún er alltaf eitthvað að dúlla svo. Nú er henn eitthvað bara að dúlla sig að búa til vegi og eitthvað að þetta. Þetta er ekki algjör líkin að því. Hann nefnir ekki að sitja auðum höndum. Jóhann þarf ekki að sækja bílar niður braut, þá er hann bara eitthvað að dúlla sér. Laga til og snurfnu saman. Það vandaður í snurfnu. Torfarum leikinn. Það var þetta að vera klart. Það var bara rétt eftir að stingaði með rauðu niður. Það var rauð og vagn í strekkunni. Það er svona.
gulu. Mikið og yndislegt veðrið. Við erum öll búin að gleyma þessum ríkingarskúr sem við fengum í Finnbubraut. Hann er að 109 stig og það er líka refsingu. En hann er stopp, alltaf sé ekki farin ráni tónleikurinn. En staðan er sem 6 brautir.
brekku, hvern einasta sentimeter sem þú ferð í brekkunni. Og okkur frátt í burtu. Dómar að vera að koma sér fyrir. Brautarstarfsmenn ganga frá stíkum. Það er komið grönt flagg á brekkuna og við keyrum síðustu braut.
var sópaðist til, hvort það var grjótið eða bíllinn, veitum við ekki alveg. 350 stig til brautina, en mæli sér í ansi hreint.
og Guðsteinn næstur, Ingo Guðvarðar. Strákarnir eru búnir að ganga frá stikunum. Þetta eru fraktar brekkur, en þið sjáum hvað þessi braut verður rosa. Við möttum að sjá einhver skilgrein þarna, menn eru að meta þetta og sjá hvernig er best að keyra þetta. Þannig að maður náttúrulega bara greið fyrir öðru, sko. Og hér munum við Það er ekki verið mikið lengra til við. draga í sundur drengina á karlmannámi. En þegar tveir menn koma saman upp í brekku, þá náttúrulega er þetta bara mjög náin stund. Svo hér er að Helgar komin fyrir þess. Þannig að við erum ekki að fara að sjá passinn í síðustu þrautinni, sem er leiðilegt. Það er gaman að sjá Hauk taka á því. Helvítis konvertorinn, alltaf að vera hann til vandraða. Hlaupa strákarnir niður. Við erum að sjá Grönt í brekkunni. Upp, þetta. Sjá hvað Ingo gerir í þessu.
Hauksara bara strax til þess að sækja hann. En hann ætlar sér sjálfur þetta. Þessi strákar hefur þið bakframstráðurinn Rasmus og Hlýtt faðmagn og líður þessu heima hjá sér. Ég sá að skotdómur Hlýttara aukumennir eru komnir alveg til leik. Gaman að vera á ketti hér. Það var þessi tímil að í sögurleik. Já, það er lengur. Það er allir heyrir, eins og það er líka áðan. Þeir eru hverjum vörugari. Ef að Kjarnflokkur Árós og styrmyndin til brjótast úr, að þá er mikilvægt að henda til inn í tókverki, miklu frekar heldur en eitthvað meðverðarfylgur, af því að það virðist ekkert nýta á þessa stráka þegar þeir eru að taka þetta verkefni. Og þetta takk bara fylgur ekkert á. Því að Hindriksgrættur Vaðurguð og Kjarnflokkur Árós skiptu þeir bara í 2017 tókverki, þá ekki segja. Talningum og það var ekki Kaupur að vera næstur. Þá var hann að vera klár. Þarna Kaupur og þetta verður rosalegt rönd. Þetta verður rosalegt. Ég hveti þá frá til að vera með okkur í verðum aðfram. Hann vissi hvað var í húfi. Það var bara þetta stöð. Það er alltaf aðkomndum. Það er bara hörðulegt. Það er bara hörðulegt að það er þetta. Þetta var það. Þegar úrslit hafa verið fyrr, þá er 30 mínútna kjánaflokkur. Þá verður